קינין דף כ"ב, בעזר השם מיר הייבן אן היינט משניות קינים, פרק א', משנה א'. חטאת העוף נעשית למטה. דא אזעלכע וואס זיי דארפן ברענגען א זוג פון עופות, א זב, א זבה, א קרבן עולה ויורד ווען ער האט נישט קיין געלט. מאכט מען די עבודת הדם וואס מען קוועטשט אויס די חטאת פון מזבח, מאכט מען עס אינעם אונטערשטן חלק פון מזבח למטה מחוט הסיקרא. וחטאת בהמה איז פארקערט. א חטאת בהמה דארף מען שפריצן די בלוט למעלה אין דעם אייבערשטן האלבן מזבח, שתיים שהן ארבע ביי די זוויות שפריצט מען. ביי א עולה איז פונקט פארקערט. עולת העוף נעשית למעלה, די גאנצע עבודה, אויך די מליקה, אויך די מליקה און אויכעט די עבודת הדם מאכט מען אין דעם אייבערשטן האלבן מזבח. ועולת בהמה למטה מען שפריצט די בלוט אין דעם אונטערשטן חלק פון דעם מזבח. וואס דא די סימן אז ביי א עוף איז עולה למעלה ביידע איז עיין, און חטאת איז למטה, און ביי בהמה איז פארקערט. ואם שינה בזה ובזה, פסול. סיי טאמער מ'האט געמאכט א חטאת עוף און אויבן אדער א עולה אונטן, און זעלבע זאך ביי בהמה פארקערט, האט ער גע'פסל'ט. זאגט די משנה, סדר קינין כך הוא, וואס איז דער סדר פון א קן? א קן מיינט א זוג פון עופות. א חובה, אזוי מ'האט פריערט גערעדט די אלע וואס זיי דארפן ברענגען א חובה, איז דער זוג איז אחד חטאת ואחד עולה. בנדרים ובנדבות, א מענטש איז מנדב, איז כולן עולות. וואס איז דאס נדר וואס איז דאס נדבה? איזהו נדר האומר הרי עלי עולה. ואיזו נדבה האומר הרי זו עולה. ער נעמט א טייבעלע ער זאגט הרי זו עולה. מה בין נדרים לנדבות? אלא שהנדרים מתו או נגנבו חייב באחריותן. ער האט געזאגט הרי עלי. ער האט שוין מפריש געווען, האט זיך פארלארן דארף ער ברענגען א צווייטע. ווייל דער חיוב איז דאך עלי. נדבות אז דער מענטש האט זיך נישט אונטערגענומען אויף זיין גוף, האט געזאגט הרי זו, איז מתו או נגנבו, אין חייב באחריותן. זאגט די משנה, משנה ב', חטאת שנתערבה בעולה, אז ס'זיך אויסגעמישט, ס'איז געווען דא א, נאכן מפרש זיין, א מענטש זאל ברענגען א זוג לחובה, האט ער מפרש געווען, בשעת'ן קויפן, האט ער געזאגט, דאס איז די חטאת, דאס איז די עולה. און ס'זיך אויסגעמישט איינע מיט די צווייטע. אדער ועולה שנתערבה בחטאת, אפילו אחד בריבוא, איין חטאת זיך אויסגעמישט אין 10,000 עולות אדער פארקערט, ימותו כולם. ווייל יעדע איינע וואס דו נעמסט, אפשר איז דאס די עולה, דארפסטו עס מאכן אויבן, אפשר איז די חטאת, דארפסטו עס מאכן אונטן, און פארקערט איז פסול בדיעבד, נישטא וואס צו טון ימותו כולם, און ס'ווערט נישט בטל ברוב, ווייל א בעל חי האט א חשיבות, ווערט עס נישט בטל. ווי וועט זיין חטאת שנתערבה בחובה. חובה איז א לשון קצר פאר א זוג פון יונים וואס א וואס א חובה צו ברענגען, למשל א זב דארף ברענגען. און דער כלל איז אז טאמער בשעת'ן קויפן האט ער געזאגט דאס איז די עולה דאס איז די חטאת, בלייבט עס אזוי. טאמער ער קויפט סתם א זוג, ווען ווערט נקבע ווער איז די עולה ווער דער חטאת? דער כהן איז קובע. איז דא דא א זוג וואס איינע איז א עולה איינע איז א חטאת וואס מען קען נאך איצטער קובע זיין ווער איז דער עולה ווער דער חטאת. און ס'זיך אויסגעמישט דארטן א חטאת. האמיר דא איצטער דריי טייבעלעך. צוויי פון זיי איז א חטאת איינע איז א עולה. וואס קען מען מקריב זיין פון די דריי? אין כשר אלא כמנין חטאות שבחובה. וויפיל חטאות פון די חובה פון די סתום איז דא דא? איינע. איז די איינע קען מען מאכן. מען נעמט איינע פון די דריי און מ'איז מקריב פאר חטאת. איצט ממה נפשך. איז דאס די חטאת וואס האט זיך אויסגעמישט, איז זייער גוט. איז דאס איינע פון די זוג, ווערט עס איצטער א חטאת. אבער מער ווי דעם קען מען נישט נעמען. פארוואס? עס נעמען א צווייטע עס מאכן פאר א חטאת, אפשר איז דאס די צווייטע דער בן זוג, ברגע האסט געמאכט איינע א חטאת איז די צווייטע עולה. מאכסטו א עולה אזוי ווי א חטאת. עסטו מאכן די צווייטע פאר עולה, אפשר איז דאס די חטאת וואס האט זיך אויסגעמישט. קען מען נישט מאכן נאר איין חטאת. די זעלבע זאך טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט אין א פאר. אז ס'איז געווען דא צוויי קינים חובה. פיר טייבעלעך, צוויי פון זיי איז עולות, צוויי פון זיי איז חטאת, מ'האט נאכנישט קובע געווען. און ס'האט זיך אריינגעמישט דארטן איין חטאת. איז וויפיל קען מען מקריב זיין? צוויי קען מען מקריב זיין, כמנין חטאות שבחובה, כמנין קינין סתומים, קען מען מקריב זיין, ווייל ממה נפשך. אדער איז דאס די צוויי פון די זוגות, אדער איינע פון די צוויי איז פון די חטאת זיך אויסגעמישט. אבער מער ווי צוויי קען מען נישט מאכן. מאכסט א דריטע, קענסטו נישט וויסן צו ס'איז נישט דער בן זוג פון דער פריערדיגער, אדער ס'איז יא, און דענסטמאל איז עס א עולה, אדער ס'איז יא א חטאת, קענסט נישט וויסן. מער ווי צוויי קענסטו נישט מאכן. די זעלבע זאך, האט זיך אויסגעמישט אין דריי און פיר, אלעמאל קען מען מקריב זיין נאר וויפיל חטאות ס'איז דא אין די חובה. די זעלבע זאך וכן עולה שנתערבה בחובה, האט זיך אויסגעמישט איין עולה אין א זוג וואס איז נאך נישט קבוע וואס איז דער עולה וואס איז דער חטאת. קען מען מקריב זיין דארטן איינע פאר עולה, אין כשר אלא כמנין עולה שבחובה. ווייל ממה נפשך, ביסט מקריב איינע פאר עולה, אדער איז דאס די אויסגעמישטע, אדער איז איינע פון זוג וואס ס'ווערט איצטער א עולה, אבער א צווייטע קענסטו נישט מאכן פאר עולה, ווייל אפשר איז דאס דער בן זוג פונעם סתום. א חטאת קענסטו עס אויך נישט מאכן, ווייל אפשר איז דאס די עולה וואס האט זיך אויסגעמישט. בין שהחובה מרובה ונדבה מועטת, האט זיך אויסגעמישט איין עולה אין פיר אין צוויי זוגות, אין דריי זוגות, אין פיר זוגות. בין שהנדבה מרובה האט זיך אויסגעמישט פינף עולות, וחובה מועטת אין איין זוג. אלעמאל קענסטו נישט מאכן נאר וויפיל ס'איז דא ביי די חובה. אזויפיל עולות ווי ס'איז דא ביי די חובה. זעלבע זאך טאמער האט זיך אויסגעמישט א חטאת. קענסטו מאכן אזויפיל חטאות וויפיל ס'איז דא אין די חובה וואס איז סתום, אין דעם זוג וואס איז סתום. בין ששתיהן שוות, זיך אויסגעמישט צוויי עולות אין א זוג, איז דא דא פיר טייבעלעך, צוויי איז זיכער עולה און דער זוג איז איינע עולה איינע א חטאת. קענסטו נישט מאכן מער ווי איין עולה. מאכסט איין עולה איז זיכער גוט. ווייל אדער איז דאס איינע פון די צוויי וואס זיך אויסגעמישט, אדער דאס פון בן זוג, אבער די צווייטע קענסטו שוין נישט מאכן קיין עולה, ווייל אפשר דאס דער בן זוג וואס איז א חטאת. א חטאת קענסטו עס נישט מאכן, אפשר דאס פון די צוויי וואס זיך אויסגעמישט. אלעמאל קען מען מאכן נאר כמנין די עולה וואס איז דא בחובה, און טאמער האט זיך אויסגעמישט א חטאת, כמנין חטאות שבחובה. משנה ג', זאגט דער תנא, במה דברים אמורים דער פריערדיגער ציור בחובה ובנדבה, אז ס'זיך אויסגעמישט א נדבה, א עולה, אין א חובה, אין א זוג, וואס איינע איז א עולה איינע איז א חטאת. אבל בחובה שנתערבה זו בזו. דא דא צוויי ווייבער, רחל מיט לאה. האט זיך אויסגעמישט זייערע קינים. סיי טאמער ס'איז געווען אחת לזו ואחת לזו. רחל האט א זוג, לאה האט א זוג, איצטער דא דא פיר טייבעלעך אויסגעמישטע. אדער שתיים לזו ושתיים לזו, זי האט פיר זי האט פיר, צוזאמען איז אכט. שלש לזו ושלש לזו, יעדע איינע האט דריי זוגות, וואס יעדע דריי איז זעקס טייבעלעך, יעדע דריי זוגות, צוזאמען איז דא דא 12. מחצה כשר ומחצה פסול. וואס טוט מען? למשל ביים לעצטן ציור וואס איז דא 12 פאר אונז. די 12 איז זעקס חטאות, זעקס עולות. נעמט מען האלב, זעקס פון זיי, און די זעקס קען מען מאכן דריי עולות, דריי חטאות. ווייל ממה נפשך. איז אלע זעקס געווען רחל'ס, אדער אלע זעקס לאה'ס, איז דאך זייער גוט. האט זי געענדיגט איר גאנצע חובה. איז א חלק רחל'ס א חלק לאה'ס דאך אויכעט גוט. ווייל אין די אלע זוגות איז דאך דא דא זעקס חטאות זעקס עולות האט ער געמאכט דריי חטאות דריי עולות. און מער ווי דעם קען ער נישט מאכן. טאמער למשל האט מאכן פיר חטאות. קען זיין אז אלע פיר פון די זעלבע, אלע פיר רחל'ס, און רחל קען נישט ברענגען מער ווי דריי חטאות. די פערדע איז שוין א עולה וואס האט ער מקריב געווען בתור חטאת. פאר דערפאר קען ער מקריב זיין נאר האלב, אוואו ס'זיך אויסגעמישט שווה בשווה. ווי איז זיין זיך אויסגעמישט נישט שווה בשווה. אחת לזו ושתיים לזו. רחל האט איין זוג, לאה האט צוויי זוגות, זיך אויסגעמישט אלע זעקס, צוויי פון זיי איז רחל'ס, פיר פון זיי איז לאה'ס. אדער שלש לזו ו-10 לזו. אדער אז איינע איז 10 און די צווייטע ו-100 לזו. א מועט כשר. קען מען מקריב זיין אזוי ווי דער שיעור פון דעם מועט. דאס הייסט, אז ביים ערשטן ציור אחת לזו ושתיים לזו. רחל האט דא צוויי און לאה האט דא פיר. איז דער ווייניגער איז דער איינער. איינער קען מען מאכן איין חטאת און איין עולה קענסטו מאכן. מער ווי דעם קענסטו נישט מאכן. פארוואס? ווייל עס מאכן א צווייטע חטאת, עס קען זיין דער ערשטער זוג איז געמאכט א עולה מיט א חטאת. קען זיין ס'איז געווען ביידע רחל'ס, און איצטער קענסטו מאכן לאה'ס. אבער עס קען דאך זיין אז ס'איז געווען איינע רחל'ס, איינע לאה'ס. למשל, די עולה איז געווען לאה'ס, און די חטאת איז געווען רחל'ס. איז איצטער, די אנדערע פיר, איז דא דא איינע וואס איז א עולה פון רחל, ווייל רחל האט שוין געברענגט א חטאת, דארף איצטער ברענגען א עולה. און דו ביסט איצטער מקריב נאך א חטאת, האסטו קאליע געמאכט. ס'קען זיין פארקערט, ממילא קען מען ברענגען נאר דער שיעור פון דעם מועט. האט זיך אויסגעמישט איינע אין צוויי, קענסטו ברענגען איינע, איין זוג, די אנדערע קענסטו שוין נישט. האט זיך אויסגעמישט דריי אין 10, דא דא 13 זוגות, איז דריי פון זיי קענסטו מאכן א עולה מיט א חטאת, ווייל ממה נפשך דאס ביידנס, דאס איינע, אלעמענס איינע, איז אויך גוט. מער ווי דעם קען מען נישט. האט זיך אויסגעמישט 10 אין 100, דא דא 110, קענסטו מקריב זיין נאר 10 זוגות. דער אויסמישעריי וואס מ'האט גערעדט די לעצטע שטיקל, איז בין משם אחד ובין משני שמות, בין מאישה אחת ובין משתי נשים. און די משנה איז מסביר, משנה ד' איז מסביר דעם אויספיר. כיצד משם אחד? לידה ולידה. ס'קען זיין פון די זעלבע ווייב, באלד מיר זען, מאישה אחת. ס'קען זיין פון צוויי ווייבער, אבער אפילו פון איין ווייב, אז זי האט מפריש געווען איין זוג פאר לידה. שפעטער האט זי געהאט נאך צוויי לידות, און זי האט מפריש געווען צוויי זוגות. איצט איז דא דא איין זוג פאר איין לידה, און נאך צוויי זוגות פאר צוויי אנדערע לידות. און וויבאלד מ'האט פריערט גערעדט אז א אישה איז מפריש, דער ערשטער ציור דארטן, אז אחת לזו ואחת לזו, שתיים לזו ושתיים לזו, זאגן מיר אז א אישה איז מפריש שתיים, איז דא דא איינע זכר און איינע נקבה. דער כהן קען אויסקלייבן וואס ער טוט, מאכט ער ווערט א עולה, וואס ער טוט ווערט א חטאת. אבער דא וויבאלד זי האט עס מפריש געווען אין צוויי זמנים, איז קען מען נישט אויסמישן די אלע זעקס און ברענגען דריי עולות דריי חטאות. נאר ס'דא דא איינע וואס עס דארף זיין איינע עולה איינע חטאת, און נאך צוויי זוגות פון פיר וואס דא איז דא צוויי חטאות מיט צוויי עולות. אז ס'זיך אויסגעמישט איצטערט די זעקס, קען מען ברענגען נאר די מועט. איינע אין צוויי, קען מען אויך ברענגען איצטער נאר איין זוג מקריב זיין, די אנדערע נישט. ווייל אפשר איז דאס געווען פון דעם, און דאס איז געווען פון דעם, און אין די לידה איז דא נאר איין עולה מיט איין חטאת, אין די אנדערע לידה איז דא צוויי חטאות מיט צוויי עולות, קען זיין אז מאכן א חטאת מיט א עולה איז געווען איינע פון די לידה, און איינע פון א צווייטע לידה. אז ער מאכט איצטער א צווייטע חטאת, איז קען זיין ס'איז זיין פון די ערשטע, און ער מאכט א צווייטע חטאת אנשטאט א צווייטע עולה. ס'קען אויכעט זיין זיבה וזיבה. ס'איז דער זעלבער שם, פאר זיבה האט זי מפריש געווען. דאס איז משם אחד. ווי איז משני שמות? וואס מיינט שני שמות? לידה וזיבה. זי האט געהאט איין קן אויף א לידה, נאך צוויי קינים פון א זיבה. ס'מישט זיך אויס די זעלבע הלכה. כיצד משתי נשים? על זו לידה ועל זו לידה. זי האט מפריש געווען א קן פאר לידה, זי האט מפריש געווען צוויי קינים פאר לידה, אדער זי דריי און די זי 10. על זו זיבה ועל זו זיבה. דאס איז בשם אחד, שם אחד ביי צוויי נשים. ווי קען זיין משני שמות ביי צוויי נשים? על זו לידה ועל זו זיבה, ס'איז סיי צוויי באזונדערע ווייבער, סיי צוויי באזונדערע סארטן קרבנות. אין די אלע אופנים, אז ס'מישט זיך אויס צוויי קבוצות, איז קען מען מקריב זיין נאר דער מספר פון די קלענערע קבוצה. נאך א הלכה רבי יוסי אומר, שתי נשים שלקחו את קיניהן בעירוב. צוויי ווייבער דארפן ברענגען א קן, חטאת ועולה, זיי האבן עס געקויפט צוזאמען. או שנתנו דמי קיניהם לכהן. עס ווערט נישט נקבע אז דאס איז אירע דאס איז אירע, נאר ס'מישט זיך אלץ אויס איז דער גאנצער מישעריי דא איז האלבי חטאת האלבי עולה. לאיזו שירצה כהן יקריב חטאת ולאיזו שירצה כהן יקריב עולה. בין משם אחד, אז ביידע ווייבער דארפן ברענגען אויף א לידה אדער ביידע אויף א זיבה, בין משני שמות, איין ווייב אויף א זיבה, איין ווייב אויף א לידה, נישט משנה, ברגע זיי קויפן צוזאמען לכתחילה, זיי האבן נישט אויסגערעכנט אז דאס איז מיינע דאס איז מיינע, פריער האט מען גערעדט אז ס'איז געווען זי האט מפריש געווען און זי האט מפריש געווען האט זיך שפעטער אויסגעמישט, ווערט דא א פראבלעם אז מ'קען נישט מקריב זיין פון די מער ווי פון די. אבער ברגע זיי קויפן אלץ צוזאמען לכתחילה די גאנצע קאסע דא איז האלב חטאות האלב עולות נישטא קיין שום פראבלעם. הדרן עלך חטאת העוף, און ביז דא איז דף כ"ב.